Estyn bwad, linyn, llaw at rwm, tafod at frwynen, nes bod pob mynydd, pob cwm, yn llawenydd, and once that day comes to open the door, we'll know the words and their meanings and more. Yn ac o gwmpas tre Caerfyrddin, a pan mae'r rheini'n blodeuo, mae gŵyl y daffodil yn cael ei chynnal.